Esaretin sonu erdi Doğan kardeş. Sağ olasın beyim. Eyvallah kardeş. Yine 4 ayak üstüne düştün ha. Beyim, Çiçek Hatun nerededir? Merak etmeyesin. İmrit Çiçek Hatun'a gideceğiz. Gümüştekin Bey. Daha ne kadar olanlara göz yumacağız? Vakit var Çağrı Bey. Takibe devam edeceğiz. Bir haini kurtardı. Ama asla durmayacaktır. Asıl hainin yanına gidecektir. Herkes atlara, atlara. Gidip şu işi bitirelim. Hadi. Kuyudan çektim beyim. Buz gibidir. Cerahat'in kara kanışmasına mani olmamız lazım. Bunun tek ilacı kara mantardır. Ben toplarım beyim. İyi bilirim ben o mantarı. Süleyman Şah'ım içinde toplamışlığım var. Hasarcan Hatun, çabuk toplayasın, çabuk. Buyur beyim. Ey Allah. Allah'ım sen yardım et. Sen evladımı benden alma. İshak, Gündoğdu Bey'den kan çekmemiz gerekir. Hemen şifa çadırından sülükleri getirsin. Çabuk. Eyvallah beyim. Derviş İshak. Bu ne acele? Gündoğdu Bey'ime bir şey mi oldu yoksa? Vaziyeti ağırlaştı Goncagül Hatun. Selcan Hatun nereye gider? Artuk Bey onu kara mantar toplamaya gönderdi. Müsaadenle. Bir de şunu göstersene. Selcan? Hayırdır nereye böyle? Gündoğdu Bey'imin ahvali hiç iyi değildir Halime. Artuk Bey kara mantar istedi. Onu toplamaya giderim. Ben de seninle geliyorum. Gel bacım.